Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu ua Tub xeem Yaj. Nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv tab tom kawm ntawv nyob rau qib pas ris nyas thum uas yog xyoo kawg nyob rau hauv lub teb chaws Thaib. Hnub no kuv kuj muaj ib co lus xav muab coj los tham qhia los yog hais qhia rau peb cov uas yog me tub me nyuam. Vim yog hais tias peb muaj ib co tub ntxhais hluas tseem tab tom xav thiab tu tu siab hais tias ua cas yus yug los ua yus niam yus txiv ib leeg tub los yog ib leeg ntxhais, es ua cas niam thiab txiv tsis muaj dab tsi muab pub rau yus li. Cov phooj ywg, yog nej tab tom xav tau li no txhais tau hais tias nej tab tom xav yuam kev lawm. Xws li cov lus uas kuv yuav muab coj los piav tom ntej no muaj xws li: peb yug los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, muaj coob leej ntau tus tau xav hais tias niam thiab txiv tsis muaj dab tsi muab rau yus li. Xav kom nej tig rov qab mus saib nej tus kheej. Yog hais tias lub cev ntaj ntsug ntawm no, tej tes tej taw, tej siab tej ntsws, tej qhov muag, txhua yam nyob ntawm yus lub cev, coj mus muag ntaus ua nqis, nej xav hais tias yuav muag tau npaum li cas xeem npaum li cas lab? Niam thiab txiv tus neeg uas nws muaj txoj kev lim xeeb saib xyuas, muab yus da dej thaum uas yus tseem me, tuav yus tes thaum uas yus tsis tau txawj mus kev, ua ntej thaum uas yus yuav ua rau yus lub cev ntaj ntsug ntawm no loj tuaj muaj lub zog khov kho, muaj lub neej zoo, muaj cuab muaj yig. Niam thiab txiv tus uas lim xeeb thiab txhawb nqa, txhawb dej siab rau yus txhua lub sij hawm. Los ntawm niam thiab txiv txoj kev khwv lub dag lub zog thiab lub fwm. Npaum li no los tseem muaj ib co tub ntxhais hluas lawv xav hais tias niam thiab txiv tsis muaj dab tsi muab rau lawv hlo li. Muaj ntau leej tib neeg ua rau lub cuab lub yig puas tsuaj los yog muaj kev tu siab, vim yog hais tias ntsia tsis pom yam uas muaj nqis tshaj plaws uas yog txoj kev hlub uas niam thiab txiv muaj rau nws li. Kev npau suav ntawm niam thiab txiv muaj me nyuam nyob rau hauv khiav thuj rhawv. Xav thov kom hauv yus txoj kev npau suav los muaj niam thiab txiv los zaum rau hauv luag ntxhi ib yam. Muaj ib tug neeg uas muaj kev paub tau hais tseg hais tias thaum yus niam thiab yus txiv yug yus los ua nkawd tus me nyuam tau 3 lub xyoos, yus los kuj tau yug txoj kev ua niam ua txiv rau yus niam thiab yus txiv tau 3 lub xyoos ib yam nkaus thiab. Lub sij hawm kawm ntawv, peb txhua tus ntsia pom hais tias twb yuav phav ntawv los yog kawm twb yuav tag lawm. Tab sis niam thiab txiv txoj kev hlub ib txwm tsis muaj lo lus hais tias tag li. Tsis muaj lo lus hais tias tag nyob rau hauv niam thiab txiv lub siab, es yuav hais tias tsis hlub yus los yog tsis hlub me nyuam. Thaum muaj coob leej neeg tau hais tias txoj sia thaum nws yog yus li, yus yuav tsum muaj txoj kev uas yog yus tus kheej. Tab sis txoj kev uas yog yus tus kheej ntawm no, nws yeej tseem muaj txoj kev uas yog muaj yus niam thiab yus txiv nyob rau hauv. Lub dag lub zog uas txhawb nqa los ntawm niam thiab txiv txoj kev hlub, yog roj ntsha los yug yus lub cev ntawm no. Yog hnub no leej twg tab tom hnov qab niam thiab txiv, nws txhais tau hais tias ncim lub sij hawm uas yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb tiam no. Tab sis vim peb tib neeg ntiaj teb lub neej nws tsis zoo ib yam. Txoj kev nco ntawm lo lus hais tias niam thiab txiv ntawm qee leej neeg kuj muaj kev mob siab, kev tu siab, uas yus muab khaws cia tob tob rau hauv yus lub siab tsis qhia rau leej twg paub. Tsis yog hais tias nws yuav zoo nkauj tas li. Li cas los thaum kawg no kuv thov kom peb sawv daws, los yog peb cov uas yog me tub me nyuam sawv daws, nco hais tias niam thiab txiv txoj kev hlub uas muaj muab rau peb loj npaum daim av dav npaum li lub ntuj, tsis muaj hnub uas peb cov ua me tub me nyuam yuav them tag rau niam thiab txiv nyob rau tiam no. Thaum nej mloog kuv cov lus no tag lawm, kuv xav thov kom nej rov mus tsev, ua lub sij hawm thaum nej mus txog tsev lawm, xav kom nej hais hlub rau nej niam nej txiv. Xav kom nej hais tias, niam thiab txiv, kuv hlub neb os.